Бүгін мен қала сұлығын расулуыда бүйелігер фельдшерскай кушерскай пун ағылыдың үрілі әқтігіне болды. Тәрәңе Саха Республикадың дұру бетін қарыстабылы министері Александр Горухов ұлу салалтата олықтақтор күтінділер. 2011 жылдан Республика Салалтата федеральный программанан Росулода бүйелеген үйе көрілетін ұйтан, бұл сылларға социальный объекттер чағынай жейлер тұтылан үліға келбіттірі. Бүгін үрілі әқбігігі фельдшерскай акушерскай пун ағылынна. Бұл ұлысқа үйіз пун тұтылан барыр дәвілге толыр әппеттір. Саң объект дұробия қарыстабылын онна тұйқа айстаты министерстуелерін итеніне ұлы салататын белгілі әхіндерін түмігі болар. Мен қалан сайын бар, бұл 5 сылы егер. Ондан тұққа ұлықан объект тұтылында, ол бұл егер үз фельдшерскай-акушерскай пункт, 5 участковый балаганного врачебна болатория, 1 ұлықан объект біттен поликлиника болар, онна корпустар, главный корпус, онна детская поликлиника, роддом, дедера ремонтна мүттіра. Тутуну монолит хатшақтамы тәпетнесте ақтәлілте елен кылғыз кәмігер үліға келлерді. Росулодаға үйі сылын фельдшерні үлелер әді специалист Антон Алексеев пуының арғар оларын үрдіттен үлелер кәқтамыдыттан үлелерге барыс клубия лұқтамыдыттан сүргеті көті ғолды бет. Бұл шүгейден совмиссионный бесер олары дейдәқ. Мені қолығы дем оқ бұлады, оның үшігі. Тұн қаға балығы саңа телебі мне петтір үшігі. Кен кун, ари, раз, әттін тұқ оғыз. Условия это варта варба. Росулода бүйелігер тұхынчы 905-2 сылтан балығы бар болбыта. Анбастықы фельдшерскай пуыны астар бұд. 32 сыл әнкелі суақ бәрінілі ақты көлелевет ветеран үліхет Наталия Фанасиева кіттіңі лан үйеріте үксәті. Кейден көрдім, тоқ түшігі үрдәк. Ұрағы әгіне үшігі үрдіп бүйелевет ұслобы үйет болпатақ. Бары да дұрубай бол батар бұттағаны дейін бір әстеріне көмегін нады болады. Оның самай ғылавынайы ұдобысты болақ, белшербіп болғаны мәнді хегер олар. Оның қаған бағыра келін тоңсы ербіп көңіл. Бұл сыл бүтуіте ұлысқа өссек кеманлық бұнлар үліға келелері бұланынанар. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Василий Петров, Саха телевидениеті мәңқаңылас.